Cheiltigh go fearr na Carga fihe fi he dó, seo an playfan journal, den shopping specialty a biogi. Agus ná Léinn Cheiltigh Johnny Kellery or Jake Mena the fearr na Carga. Agus ná Léinn Cheiltigh breathnú siar or bliain the Cogadh agus an réabhlóid. Agus Léinn new to playfan specialty on léargas sochi a hort an tréimhse. Is lector rinne gCarad agus an Léinn Cheiltigh Ollscoil Naomh Mhuire and Dr Síobhra Aiken, a scribe a lord in a mal of spiritual wounds, trauma, testimony, the Civil War, the sin, the deal, a Ollscoil Naomh Mhuire, credit, that's a similar in show. A scribe no other story or an Átha Cliath, Aindrias Ó Cathasaigh, a scribe and kid, Bad Hasness has Gaelic for Karl Marx, August Friedrich Engels, August Dastri Ahier, go Gaelic, the Sinner file in Scotland, Cumai. Cumai le Lord Sega or réabhlóid in Russia. The Coney and Dr Kerron Ó Luain Átha Cliath was a story of the screaming and snack old tides of teacht or star and hÉireann. It's lector is a star in Ollscoil Naomh Mhuire and of course and Dr Fearghal Mac Bhloscaidh. Her Lord the Chéile and a mal of Darvan breathnú prophets, eventual working class politics during 100 years on since the Irish Civil War. During the Irish Revolution, this is synergy, come on, show. Not the same of so very much touch, August, more became mayor to reduce Aindrias. During the grab, more cousins, and Conry, August, better Curhige, Collins, again, tréimhse, go baggage, Cogadh, written the public honey with David Lloyd George, the immediate and terrible war. Agus gur cos téamaí seo I dró na publicta in éire. Ach ag gnám céanna nuair a donsí fórsa Collins ar na caricúirte a chuir tús leis an Cogadh seo. Dúirt Churchill, Collins has definitely drawn the sword of empire. Chun is níos an creasta. Dara ceann, sílam. Is aisteach bhealach ní Cogadh ceart a bhí an mar well, beidh nach bhfuil éon Chogadh ceart an, ach ní sort Cogadh idir drama bháin éireannach agus drama eile. Bhí rialtas na breataine sáitis a rud ó hús, leag siad síos, síl an Chogadh bhain sé leis a gomra sin, a brúamh na hÉireannaí le bagart sin an Chogadh. Agus an Cogadh hain, níor a Collins ná an rialtas Cheiltigh ag dhearradh, ionsaí a dhéanamh, Fór siad ordú ó London go bunúsach dúirt Churchill, dúirt Lloyd George, mar an dhéanamh sibse ionsaí ar na poblachtóirí sin na cheithre cuairteannaí, tucha muid isteach a rís lena dhéanamh. Agus tá ní ra éon sort cheiltear sin is rud a rinneamh ar ordú. Agus a gcónaí ceamid cuimhnú, go raibh Cogadh an margheall go raibh an bhreatain ag dhearradh an scoil sin a bhrú cho fada agus a bhéidir. Bhí iarachtaí ar siúl, bhí leathlíonn ar fad idir Síno an chunra agus an Cogadh sin, agus go leor iarachtaí ar siúl Cogadh happens. Réiteach, cinál córéiteach a amsú, idir na drámaní éagsúla. An tóchan a tharla coppla seacht an ribh sin, bhí cinál cóaon tú an sa gcuis nach scoiltimid ar cheiste chunra bei sort córéaltas idir na drámaní éagsúla. Is dóigh gur sort cóaon tú íon a chéiste seacht ó bliain ribhréabh i gceist. Agus Beidir go mbeadh sé cosúla cóin ina chéasta nach mbeadh sé bhaim leat an am agus bheadh na dramaní, bheadh fua ag na dramaní a chuid chéile fós ach seans go seachnach sé an Cogadh a tharla. Ach I gcónaí ó thusteir agus iarachtaí a rinneamh an drám cosú leis a gcuileánach a bheith ag iarra sort léamh poblachtacha a dhéanamh ar a gonra ag iarra bunreacht a raibh cuma leath poblachtacha ar rinne siad é sin agus dúirt rialtas na breataine ní féidir, ní chhlaicimid le seo. Na híireachtaí seo a bhí ar siúl ag iarra an tainas a chuineáil faoi chos a chuineáil ó bhéadó ina Chogadh tháinig an bhreataine seach a rís is a rístel is rá caiisib é sin a dhéanamh, mar an dhéana sibh é sin tucha muid isteach. Mar sin tá imprach na breataine ar cheann gan na taobhannaí sa Cogadh seo ó thús deire, bhís le rá le lucht an téirstáit go raibh sé seo le déanamh. Mar sin nuair a bhíonn tíine rá ó seo Cogadh idir airnaí bhí na hÉireannaí ag géar an neamhspláchas agus nuair fuair siad é thosa siad a maró chéile. Ligann sé sin go thomláin le imprach na breataine agus an fart a bhí ag an breatain sa Cogadh seo
a hóstera, camwyd y goni eisiau hysgyn sílam. Fi nis mô na gá hef sa goga seo, fi yn bratan an y goni agus ag brw a les hain éireann mar a bhí siad ag iarra dhéanamh leis na blianta fada. Agad agus tugad mé agad síbh slór sagad spiritual wounds a luí mé chana hen déirn tú isteach cin ar an trauma den tréimhse sin agus níl bhain na bailí éagsúil le scríb na daine bhí páteach na testimony sacu bhí deacracht eile an na más sin nó thug cultúr cumartha den tréimhse sin túiseachtaí don na fir ag an háirithe? Yeah, so is dói an rud a rud tá daint agam sa le couple bliain nús na fécint na daine fad bhí gur leabhar samach faoi Chogadhna garad agus tá tuiscint láidir an go fóil ná leabhar aine faoi agus tá sé fós an aber má léonn tú na hiiriseí atá sna nuachtáin gon chomóra a fecinn tú éis sin go minic go raibh thost mór trámach a baint sa Chogadhna garad agus beidir go manan sé sin leis an rud a Dr Aindrias an sin go raibh iarachtaí an Cogadh Hackins agus go raibh andaí mar ar gcuoininn sin ar bhis an Cogadh Mac agus go raibh trauma a baint lei sin gur hála sé sin ach tá couple five a baint leis an tuiscint sin go bhfuil trauma tostach hart ar Chogadhna garad agus an céad aig ná Narbán don ocul sin trauma ag an am. So má héin with siar céad bíon ó hen níró an tuirmiocht sin an níor tháinig sé sin sa bheisian gotí na seacatí. So tá a chur tuiscintí ón látáine han I bhaim ar chréimhse ar nachir sé sin an godíirc. Ní hééis sin ará nachir tuiscintí ag an drám seo ar an ticóíocht agus ar beidir an tuncar bhí ag an gogaíocht ar gríine. Agus fecin muid é sin aber sa gartlinn bhílete sna copéisí leis gur durú goró narcíine ar gcuoine hysteria agus tuach muid eis agus seo mar banan sé le ceisní inscne freisin agus goró beidir na neurógéad a chur as do gcuoine. So is dói an rud atá simú na goró tuiscintí an maidir leis an trauma ach an rud sin faoin tost sin an ná an rud atá ní simúla go fóil mar rinne golóir réabhlóidíthe iireacht a scéalta chur amach sin agus cé go saolíonn muid an trauma leis an tost má léonn muid an méid a deir lucht sicóíochta deir siad nach mar sin a bhíonn sé a churbeh má bhúlann trauma déine go minic bíonn siad gur an scéal a onseacht agus aibriú amach héin agus fiú sa látáine an téann tú a córa an scéal a onsin chun an rud aibriú amach de tain. An rud atá simúil an sin gur fáiltiú go leir cúntas sa ceanháin se ar tharlann sé ag Kerron agus be Kerron a caiintú se den naimh le Peadar O'Donnell ach fáiltiú go leir cúntas ar bhealaí éagsúla ar bhealaí cruthaíocha so an ceann seo le Peadar O'Donnell is urscéal atá an ach bhain sé leas as an thuirscéal chun a scéal héana onseach faoi méid a tharla gon ar bhí sé brísún agus tá túthas samplaí go rudaí mar sin an go speisialta na cúntais icsiúla agus chuirrma sé ansíms na rudaí sin ach an sin fecin muid gur curtar na cúntais sin faoi cos so aber ní acha méid cóp go den naimh hena tá sé an dachar teachtar na cópanna sin ach rinú cinseacht ar chuid acu an sin a rud eile ná gur curú idir an imót on ganon litrathe ráhfuil níl si se sáach an rud eile sin gur cathú daoine amachchas an agus Catholic Marial ar méid scríb siad freisin agus an sin an féin cinseacht is dói Marial gur an méim seo ar an tost hí na polytóirí rá ó níor leabhar aine faoi seo is dói gur bhreagal ar daoine nar ceart go leabhar faoi so bhí go leor an éon cinseacht go leráid ach just maidir leis an rud dúirt tú an sin faoi chusaí inscne tá sé lugfeit sa futa le ceis an trauma agus le ceis an tost mar ag an am saoiliú an trauma leis an rá gur rud é seo nachró ghlacha leis I gás na bhar so aber an focail sin a dúsáid mé hysteria saoiliú é sin leis an rá a bháin agus béidir nachró an pobl ré le haithhorta ar béidir an trauma I gás na bhar agus an sin a rud eile ná gur sé bhhaid níos tuchar ar na rá bailcha á chun a scéalta inseacht ach fecin muid a rís gur bhain siad leas as seanraí éagsúla so you can testaméireachta churnú so aber an iliocht gearscéalta urscéalta románsúla tá urscéalaíontach an le band ar ban an P. Smithson
agus scríb sí Ollscoil na trícadí a bháin leis an éad a rinne sí ag méad a hála eile linn Cogadhna Gard ach marall gur Ollscoil Rómán túla bhí an gan am rá níor tógú dáíre é agus níor hálaon rud ní ra implachtaí an agus tá sampla eile an mar éad ní grád a bhí sí scríb an léige agus rís marall gur sí scríb an léige béidir nar tógú clús de ach ag an céine bhí sin an níos mó scríb marall gur an léige bhí sí scríb í cosint ag an béidir ag bant leis an léige. So, tasú le an gur fragration. Can't say me mágad. Agus chun mar me jogi me hagad that hí hon bogní nes inspiring for Gael no dinne igen dat a wancher that anion ní Arley. Sinné, yeah, tá mé chun mo chapin kinna stardy clina chorum ní anime le heit hanna ach bonúsok is sean antin buch cean antin lomi vi kommen am an le linne tréimhse na réabhlóid agus is le linne an Cogadh agus bhí sé an gníomh agus tóga máú airige don chúis agus le linn Cogadh na Ucránach agus sin bhí sé mar éfa go gréireachán is tóga darm na poblachta le linn na frithréabhlóide ach rugaí néid ag an áda hain im Léinn Cheiltigh bhí cinna ba chlán poblachtánaach iad a chean ahar bhí sé sna fíní ag le an cábhain Peter Boylan agus stócha tá mé just chun cinál roiint don ábhar a tháinig mé actually mó lute coicí seo hen dúch trí cheans a bhíú béda. Tá fábhá an ábhar leid tá sé stí sa leabhar le náisiúnta le maithar isteach an sin é fethe bliain á hen. Ach so denna mé cinál táach í fintan á túil an pláta sin le linn na seachtainna bhí sé scríb Cakamis Gabonúsach ach scrí sé leabhar ribh sin History of Ireland in 100 Objects, so denna mis sé iirecht stair an Cogadh a bhíú roiint beag ábhar an seo. So an chéad rúd atá amnach cinál forógra a deisig na poblachtánaí néad ag fethe dá poblach na hÉireann Mhuire so is éidir a dá an sin. Ach an rúd atá spéisiúil faoi is tóca ná bhí Aindrias a teacht ar an Comhbhóibreú nó an cinál sa chúra nó bhí arm agus rialtas na breathnú rilí tomáint an Chogadh go leor bailí ach an rúd atá spéisiúil faoi ná tás agann is tóca nó tás ag maidí na seáide an rúd seo bhí gúnaí an chhuileánaí díorthair na ceir cuairtna na 80 gúnaí 80 punt agus mar sin deach tá cinál níos má sunraí istí an seo faoi céim cinál comhbhóibreú a bhí ar bun idir na séirstátarí agus na Brackney. So 10 lorries full of RIC from Gormanstown came into the castle at 4 p.m. where the empty lorries were handed over to Free State officers who took them away. A British military foot patrol, Léinn Cogadh Léinn in extended order moved down Mercer Street from 9 p.m. to midnight in conjunction with Free State troops in George's Street. Between 1 and 4 a.m. in the morning, a column of 7 empty Free State lorries, in the middle of which was a Free State armoured car, was escorted by a lorry load of Tommies and a British armoured car. There was a British military foot patrol working in North King Street. Agus galore sampling mar sin, so bhí go tactical agus go cinál stratéiseach fiú bhí siad fitte fiúta darnáí thug siad an armlán 18 pounders a thug siad na céite machine gunnaí freisin agus na mílte rifle. So léirí bhí sé simú cheachtas go léirí an forógra an méid sin. Bhí litar beag comá tá neart litricí eicme sa príomhbáilúchán is tóga bhí litar eile litar bhí fáci sa bhéid bhí sa Lota an sin agus léirí sé rilí an cinál an tréimhse a chaisí sa brisún i Luain an le linn néad ag fethe trí go príomhge ach countess na rudí rinne sí dúirtí we never feel the time passing between washing clothes, scrubbing floors, cooking classes, parades, handball to make up prison life. Ach rinne sí neart rudí poblachtánacha agus mílete comach ar náí comár an oirí amach fethe tríú fethe cathú go ibran
rinne siad blá a leige áta lábhach na fér in éid ag séad ag cinná chlósa go bhhain an tugadhárádí choúin tréigeach ar fóliún agus mar sin agus rinne siad drama leis an béirsach de singer. Slucht eile just a thugann léargas ar an rud a bhí Síobhra rá an sin faoin hysteria is this sa litar seo go searúsach there she says according to the partition parliament it was the women who made the war for the republic possible. Only for us the men could never have carried on! Exclamation mark. Isn't that really marvellous? I'm sure the men feel quite mad. It has given us a great opinion of ourselves anyway. We feel quite proud of go bunúsach hí na séirstáitirí rá is na cinál mrá crackálta seo atá brú an cinál an Cogadh chun céim. Rud beag eile an rud seo leis an smidú is cinál rud chun do smidú a chamád ann agus is tóca léiríonn sé gné déine den bhain ní cinál daoine politúil amháin a bhí iontú daoine déine bhí iontú comach an rud atá spéisiúil faoi tá cinál rud granta ó Clanna Gael America mar sna fehadí ina íseo bhí si buintach le na bannaí fiíach ó nóachta ag uachtáilí cinál thucrú do Luain Gael America an sin níos am mar oirí le ach ceol Clanna Gael é seo mar cinál ómós. Agus go deire ag deire an sin just an leabhar de naoimh agus níor a wisam go raibh sé Chogadhna sé an teacht ar ach léiríonn sé is tócha tá is ceanna cheall Padar ó Donald cúchaí agus tá cinál náta beag isteach sin wehí ar bháid chuig Annie O'Farrelly a star. There is an ultimate sense of tears in Irish historical novels, but in uncovering within myself the slog of the struggle of our generation, I am aware of the twisted storms of passion that dry tears and perhaps life. And I would have young Ireland face the future in a rage. Surely when the moneylenders are in the temple, rage is not unholy. Scríú sin in éid ag truchas ó bhí siad bugad dró an cinál Cogadh Public Tánach an sin agus bhí sé ina sóisialach Public Tánach dar ná ó bhd ar an Átha Cliath. Ach is tócha just go léiríonn an Ollscoil sin an cinál gnéithe faoin na stake in the country people mar Léinn Mellows orthú nó na daoine a bhí i dtír chun le géirí cinál an séirstáit a bhrú chun cín agus na Poblatánaí a chur chun bháis agus mar sin de mí imi rá bhd. Ach sin é roiin fúdaí an sin. Karl, was most of it ar hála tú faoi cin dóid ar ile hain ní Cogadh ar most of it. Tá roiin fúdaí eile. Ó tu gí ó mí. Yeah, well, one was what you do now, so frithréabhlóid, breathnú jury better. Yeah, took him out. Yeah. Agus Fearghal Mar cúis bit analyse critical ar an thabhairt and some objective historians, irrational opinions and the bewildered herd. Scríbtí go bhfuil cinál de of inevitability and Maidir leis an céis seo a másc cúis na scríbhneoirí ar cúis na scríbhneoireacht na thabhairt seo ag an rubóthar eile le taisteal so tréimhse seo gCarad go even card common histe ar náid an réabhlóid mar cúis an tisil seo ag an Luain réabhlóid cinál an trú sin le taisteal. Bhí bóthar eile bóthar na poblachta an rud atá an na háfreithnaí sin the rud tá an star agus chuirsí ratha agus an dón ar timpolaring tá sé cinneal faoi smachtach an deirtar céal Hutchins agus is fardam céal ceannaithe mar ceannaíú na daoine seo blianta fadóhan agus a rud atá an seo ná caiithú clogadh na gCarad a heagmhail mar réabhlóid mar bhí réabhlóid an ribh sin réabhlóid níos agus is séideag agus annig sin chun tosaí mar geall ar pleisiún Catholic is in san Cogadh Imperial. But the rare na chéile a bhainneann tú le lipidí ar los fintan an trúil bhí an teist na rá nach bhfuil an fóraigh an ach ar an taobh amháin
Darlian and Foregan Shaw, a Wallace, hÉireann, not will Cohex niche, Léinn Cohex and Pirella, Cohex Caplaja on. I guess Shin is Doha and Rud is Tawati the Lehet and Okacha on you, August Narena Ta Ruania Mahanshaw, Marta and Kiel Cani Shaw, Volave, and Usajaku, the Linanama, Tachikola Ra, August Shaw and J. Scaru. Tradition that August Gillis come to me card a Rehan Freed, the main commerce a Rehan Freed and Star, now Gorbonan and National has August Campa at the Skilch there yet should a winning nation and Ursa moral that August yet should a winning nation Ursa physical. August now public Tani and Ejek Fee head all, shades and trade in Yaftery, August Nasir Station play when they'll hish. But and rather Yan and Shaw and Yar Dublin is Goro. Sign order deal hot on or son the public that needs the hot jig. Be Jonella on inscne teacht and needs spear the honor it's me about him. Higlad better and the teacht be free act na Craig usage my sign order allocate like Nan Hinene. But we ga hein order deal hot on or son the public that and even the Himperakta agus renew now or Jordan. And rather harder the Cogadh gCarad no vies egg and Himperak nach jiglaw. A railroad a Chogadhna in hÉireann agus vi daoine de year who o híb na poblachta hon a dul a Chogadhna agus an parsa is mó ar seán a míholcha le. Mar so an rud a harda ná chinniú an crá Ollscoil Naomh Imperial agus churú bundle an glasar agus bonan an Carannach agus bundle an glas. Mar ní rú na Brittany abalta an fodlach a Praskirch gan forsi in Banach tréimhse on dúiseacht usage le sin a wincha ma agus sin jera an rud a harda dart Léinn Malaysia sin Léinn san conú seo ag ogla na néine hantal na néine agus bhí lehead an chalaní de hon rótaig an rá tíú emerge agus Corrigale gur bonan an siarstad agus an fodlacht. Agus sin an fáthe bhí rinne gur bundalan atá an mar churú crackan glas ar an siarstad ag tréimhse go hin Banach go crí bhí sé déar mar a ggéarna agus deirú na hásin sin mar a thug Martin O'Kane ar an tréimhse seo áisnín agus frit ar náiad a géal idir sin agus cinneal sean tradition litríachta na níarach dachan mar sin. But go bonus a frithréabhlóid a bhí insi cionas gur lí sé le strateis agus céal na Himperakta agus chuir sé deirú le tréimhse in ar star in a ró féidir hachtaí olmhóra an dá héhí níos daana agus sin an fátha ró na marad an chuidir mó a bheith caiithí muidir rá a bhád níos honracha agus beidir níos rebelí ná mar a bhí na féir a ró an céal ceannaithe seo acu sin an fátha ró siad in éiad an chonartha mar hiig sé gur bonan seo agus múgu na poblachta agus múgu téhí níos daanaí níos socialí ná múgu na háislinne agus a bheith ná bhór tá tú gála flinchant a lán rodí fan fórsa moralta agus fórsa physical ach tá sé téanté seo siar go dtí an léú tá agat ar an tréimhse seo an star agus ní honan an tréimhse seo ní honan an star agus cinneal tír cibíach is honan an star agus prósés agus tá Virginia is sé cléilis na himflachtaí a bhí on ó chin faoi chuintí difriúla tá na fórsaí céarna an peirla has ceapla has agus tá na daoine na bud céarna na seonaí céarna bhfuil an céal ceannaithe seo acu ará linne ní higlad do rá ceáil mar na sin gohuilas go thomlan ásáir ach ar naithe higlad bumaid é anú ar Gaza agus tá sin difriúil ar naithe mar níl muid go le chuir sin do main conversáide ach nar sé tarú in Ukraine tar caiithí muid ag Fernbug agus sin fóraigh an ceart sin am miún céarna deir a Sean Raymond bhí an ceart aige fórsa moralta bhí an sin, but chuir sé trocha 3 míle éarnach go mí chun blas é Cogadh Imperial agus na daoine fóraighnathe sin na daoine cheas an éideann an sláid seo. Is an miún sin a bheith muid a phlé leis le linn ama agus tá na fórsaí céarna an agus nar hagann sé ag an crán na hynnean an bómuite antí dúring mar thug Engelser léide tear achan bhfuil síos go dtí an bun atá ananse agus an bun rihann sé leis an Pyrrhus an Capitalus agus an aicme agus tá an bun sin go fáil le feiceil má tá sé ar insin agad tocail písabig
sa lá tániu. Sá's de Ollscoil ag an Loch Fearghal má tá ceisn ar bí. Sráile? Gorman White was an trucker anime that was in China and two senators, but all my three go or shots and making sure which are wide where listening to yellow. Jer was Gorman White got the nation on so Jer when she passed it was in Shin Cash just when she trying to make the farlonchen in Jerry is that art or Crushing Marty Kate Luain or Shin Roan and Brock the Bratney. Was in Shin juice brat, was half the word was in jail office in the A. Was our boy reward Bali that was an ask for so last time you know with the jail or the more Bali out was an ask Kiana was Shin the cash area the other sure or Clar over the cheer show was my Russian. Was tossing the wine cut in the running Norway and you know back it was Kershka, Léinn Cheiltigh Amity was early Shella, back it was Kershka, it was Ocas, Nigamada, Chas and the fire against him. These brought paper on for Gajay, while an ankle, Chas and Sally or continual public was my lad having an EA, its team with the G's production, more not in Ireland's future, it was kind of sure excellent on the perspective of the excellent, seen them doing it. Summer show, the Lorging, but while in era Oshilak, Apple, Mahanshaw, Shabbos era, and will Lahiji back Ramon, no Lahiji Leo Varager, no Lahiji Congressman on the statue, he had a tal in a Zionist, so worth, go job wing it, while in era Oshilak, and mention of her Florida, will could you work machine the forum of me. Treacht and Ted Bliain agus Emily Costa Shaw and Research Negation and agus cash agus is cash the sheep branch and just for me seven or in some major directories Karl Marx year just be Brandon McSevniff when word and talk with more agus when tossed shin where's the doig a donny and tossed shin Dominic man naar ordini an trefshin marial an opus arrange that chéile típanse as a mulshed na sunray and snack bidger snibble screaming at home was no kenny half of the bone and yeah copy a bard on toshin the war in the arna chéile was portion of his carja opus that chéile. Yeah. Galore around is story being made the dirt to a commander lesson guest. Tá rud le rá sin is dói le Cogadh gCarad mar banan agus beidir Cogadh na siar go ró sean comrádithe ag tréide gonne chéile agus sin rud a thug mé faoi deara go cínta go ró béim sna cúnta seo ar an bhar éigean agus seo rud tá an simú agus mar hálíonn sé faoi láir tá léamh go leir faoin ile losca faoin Holocaust mar tá an rud céine le sonrún sin gur dúrú ag an tús na gro na rudí se cógrána sin nar leabhar aine fuha ach má écan tú ar na céad chunta a scríbú sna dahadaí agus na cuigadí nach go mór an taide denta arthú tá siad bhád níos oscailte maidir leis an bhar éigean agus especialta faoin na thuúfáis a hála agus na sin is dói beidir nach ró an mór phobal ré chun ghlacha le sin ó ní cinnta bhar siad riomh ré chun ghlacha le sin agus fecin muid an sin gur bíd na príomhchuntais a bhhain leis an ile lusca ná díal Anne Frank agus na cúnta sin agus is gur chalín íon an íomhá tan sin agus ní léon Fearghal ná mar níor hála íon ar éigean. Ach sílim go bhfuil a lehéad i gceist cumála Cogadh gCarad gur scríbú cúntais ag an am a thugáid ar an bhar éigean ach nach ró daoine sásta iad sin a ghlachasteach sa mór gus cuasa. Agus go speisialta chuid go na cúntais ar na tricadí tá an bhéana sin ar an bhar éigean ach ní hamháin ar an bhar éigean a hála do bhíine ach an bhar éigean a rinne daoine iad tain. So tá urscéalta an sampla go leor acu so tá cabhad sa leabhar a bhhain sin le perpetrator testimony céir de hálíonn an sin ar tá daoine gur leabhart faoin méid a rinne si tain. Ach fecin muid go bhfuil siad oscailte faoi sin mar gro siad a sreacail sin freisin go raibh siad mar chuid don Cogadh seo béidir nach raibh
Nar Harlan ruddy mar bawilo, no basic go to the fake and siar raw made the Harlan. Ach aber Ollscoil der banam jacket green curl rinne kinshracht ar lawer sin agus is so geman an sin well a couple of téama tá tagart an gon homo gracious na prísún a comála sin tá tagart an gon a streetbí agus a rís go na sizerí go Jack ag teach na streetbach agus go tar a furry gan ach goin na man so tá sin is so go rinne gro an stát ag ar a kinshracht ar clúis sin gon scéile ba clúis gon scéile ag an rud tá simú an sin a go bhecam with níos deirní go bhfuil daoine ag ís oscailte agus go bhfuil réabhlóidithe áirithe an a bhí ag ar a aithort ar an gcuid sin dá haithí agus a rís ban se sin beidir leis an trauma gur bhfuil daoine atá géire leabhart amach faoin rud a bhí trauma túil so tá sampla ionach in George Lennon bhí sé sin gcuine chunartha bhí sé i bort láirge ach thu sé go American a dhé sin ach bhí sé scríomh drámaí agus cúntais faoin na híl ach bhí sé scríomh go speisialta faoin méid rinne sé héin agus an rud atá fearhimú agus scríbhú bathasnéis ar George Lennon coppla bliain hin agus níor thug ar aig ceartar sin fiú agus cean gan a rudí is nuathú bhaimmarsaí cum ná go scríbann sé faoin níl sé cínta chuir a hála ach hítha go nearann sé ionsaí ar bhean níl sé is féidir bheith léamh trí na lít is dói ach be léir gur rud é seo a thu a bhain gomór agus bhí sé gur an rud se chur ar fearr ach níor tugadh ar sin sa méid ar fád a scríbú ar George Lennon go dtí sin so tá sé ansimú go bhfuil an cúnas fós an sa lá tainneán agus tá rudí an béidir a chur an mí chumport ar an go fóil ach is Cogadh bhí gceist níl na cogaí glán riamh agus is dói go gahamid fécins ar gCarad fiú má tá sé dachar an dul an leithre chuid gan rudí sin. Césnig duine béal? Sorry. Just ar mal of Léinn Aindrias le Ballycotton job. That's a fúriú long le bunny ar bhla go dtí Sasan. Now hard sé couple mí rih tuaist Cogadh na gCarad. Ach rud semnal well rud gar an conspóidear. Bhí sé le canspa geantan na sconaí an sin agus bhí sé le timp nach Collins sásta gconaí a chur ag Corky near not Bruce Kenche Guru na Léinn sin Jewish and Conroy. So we are going to Ach ní smóna sin during some notion be legend na cé guru codhór aige tágú a bailithe ag Collins le haid goni a ceanna. Níor ceanú mar an goni a Gombridge a far was a méid aige te bhí acu níor ceanú an méid sin goni. Na sinna figurí an san nóir sin ní higla mar aga bhfuil sé fear bail an war marvel. Agus hánaman nar ceanú codhór goni ach an méid a chorú gtí Corky bhí sin ní sís le ríis agus sin garan an bhór. Nuair a chur Sean Hegarty daine ag an mórin le goni a ceanna ar a con an héan. Bhí columns at ren columns ar tóirte amachtáil as gol part ar an chorus official mar ja. Agus an rud well an leid bhí an san nóir na gurú columns ó bhaile leis cogadh an mar thug sin neartdá díosbrach le na Sasannaí ach ag an am céarna ní rug sé a géirí an cogadh a bheith rá léidir. Mar dhéanann sé damste beidir denna cantina. Níl sort an capitál na bhfuil sé sin fear ach bhí figurí an san nóir sin just war marvel. Cumar an scéal gur bun an sin agus Lord John Crowley bun na sealadaí. Níl is agam fao sin ar Orbí agus ní hílam an a ggótext Cogadh cartha na bhí ruásla ganaí an éibe bhí an nód bhí na golaí ar ag ceap ó London. Agus a ggótext na crícéite dúsid Pórhaí nó an cean ceapra bhí ag arm an tíirsteid na golaí a fuair siad na Sasannaí le takeíocht
son an Chogadhna a Chogadh in san Tuaisceart. Mar le Léinn Aindrias bhí cinneal cosan céal casta cam on ó híú an Chogadhna nar a híní sé hí mé barantas móis go dtí gur úsid sé gonaí ó na Sasnaí le bumaí le anú na ceithre cursanna agus idir an dálan bhí sé am cóchalaige leis na hóglaí a bhí an éiad an Chogadhna agus bhí ciste olú bunathe acu agus bhí sé anú mallartú gonaí idir Léinn Ó Luain a Gorcaí agus na hóglaí ó thuí agus an rud bhí sé anú bhí sé ag tuairt gonaí ó bhrátan do Léinn Ó Luain agus bhí sé ag tuairt na sean gonaí a bhí ag le Corcaí do chóir ó Wacaí agus bhí sé san na chur na nonaí sin ó go dtí an Tuaisceart trí dún dagan. So agus ní luaí mé ruada ar seo dúsid an chaileanna is dó a den sé brega don na hóglaí ó thuí. Chintí sé déteacht fel fáiste an chuid is mód na hóglaí sean fel fáiste. Trí garda fel fáiste bhhainú agus gonaí a thuairtaibh. Agus fu sé réití le seosú mo le bhaí mar gearar sin. Rinn sé eolaíad ar ón le teirlí déalaí. Rinn ón ó dofaí chuir sé sríanar na gonaí a ghaltaí ar ón. Chothí sé nábhte an éideann íchálaí go hÉireann an nura an sin dúsid sé fardar a bhain an Tom Morris le cinneal ceannach beidh go cruthú an éideann íchálaí agus bhí cruinniú mór acu a dóra Wacaí agus mar gearar sin fuair sé réití do gálaí ceap sé mar sa bhí marí ar Heideoir an na Breathnú agus chintí sé go ruach an Comfort in san Tuaisceart ar son an Tíorstad ar son an chaileanní agus í ghofaí agus iad siúd agus an sin rinn siad cinne talú faoi isce cóthelaigh cóachtas ó thuí agus bhí gab bhaile de teamaí an Mhuirte teamaí na Breathnú agus sa deirí ar hall creidigi éan an creidigi níor thóg na Tíorstadaí le agus le siad den na hóglaí ó thuí dag siad iad ar an tréimhse. So pláma son fan Caileanach an taon dana a thug foc fan Tuaisceart agus thug sé gonaí dúine. I bhí ar inné bhí sé dheanú dá bhla gonaí. Chun áitsaige cinntiú agus lí sé leis an leigh beidir nar hiic sé agus fiú é dheanú, ba lí sé le an leigh criticúil a bhí an ar an siúd a bhí an olig níteag bhí híon ar híine sé an conrú sin. So sin chuirsaí arm go bheirbhí. Par by Alice was in Boggy Fasman Tab or Rishan no. Yeah, no, well, Neil Laura sin leitsa am agus tá sé spéisial tagan sé so leis an méid atá ólas. You can all come kind of hargon tí mór faoin gonra bhí dína rá nachhfuil gunnaí an nachhfuil mu an troid a hiile. Agus seans source fellan sé do roiine atá ggéire dearach ar le Cogadh gantanas gunnaí a chothú agus ráhfuil ní féidir lena dhéanana. Arló leis an argón sin ní bhach éon Cogadh suirse an mar a níteag ní réon gunnaí a ggéantaine. Bhí ar rinne siad odsaí leis na gunnaí á. Go minic agus tá cinál sílam freisin go mar cheart cuimú ar freisin gur gná Chogadh a bhí sa Cogadh Ceathair ar go leor bailí. Bhín go leor sort díine gominic ar sort is cinál déanaan sé scéal má agus tragóid was or brathair a troideanna brathair agus mariste. Bhí sin an cinnte bhí díine bhí talaí a bhí scoiltear an dá híomh ach go leor go nobar is gná chogaíocht a bhí an mar thompla i ggéirí agus i Gorca an chuí a bhór an Tíorstad Shellah ar a gcuid sin gan tír chuaigh siad isteach rinn siad ionsaí ónmhairige. Cosúil le sort aram ag góáil críocha chuir sé díine as blá clé isteach agus na rudí is measa hála ar nó i ggéirí mar ó críosúnach agus mar sin de is cinál bhí ar a sort aram ón taobh i chuir sa seachlainn sin a dhéanana. Agus go leor gan na díine bhí an aram an Tíorstad Saidorí garmiola bhí an chuid ach nach ar baint choláid ach le Cogadhna séirse bhí se thuisteach san arm seo mar go raibh páid le fáil gach seachtain. Camid chuimú ar nó chuid mhór gan chóthaigh sa tipéir gan rud a sead ar fad go raibh geilleagar na hÉireann scrista ar fad go raibh díoslíocht fíor ard go leor dína chuir siad a seach san arm le páid áil le bí áil gach seachtain.
Rudí nar bhain leis an taobh sin chun. Is íontas go bhfuil sin drogal ar bhaoine fós an rud lua Kerron sin go raibh saidir é sasnacha I testal leis na gunnaí sin a Éibriú. Fecinn tú go raibh drogal ar na daoine a bhí na hÉireannaí a bhí ag Éibriú na gunnaí sin a bheith scaoile. Ba cheart nuair a bhí gunnaí chun mór sin gomach na chearra cuairtnaí fáteach tacaí faoine ganas ag an déamaid nó mar sin. Bhí siad a scaoile a mú, bhí siad a scaoile a rudí eile, bhí siad ní raibh siad ag gira an Cogadh seo dhéanamh, bhí drogal ar bheith dhéanamh agus heasta sort effigi hasnach ar sean chuí an Éibriú tú na gunnaí seo. Agus is cinál is rud mílete a bhí an ar go leor bailí, bhí buntáiste mílete ag taobhann tuirstad ó hús. Banna sé cuidhá freisin leis an stratéis mílete a bhí ag na poblachtóirí a bhí omláin cosintach. Gámuid átachaí am Lá Cliath, gámuid barachaí ar fud na tíre agus an sin siamuid fón. Fan gevechamid céir dhéana siad an sin. Agus nuair ridí siad ansaí, is beag stratéis a bhí aice an sin. Agus ar an taobh politú freisin, go leor gan na daoine bhí le rá seasamid leis a boblacht, a gun a bhíú céir a bhí gceist leis a boblacht. Gun a bhíú gan na daoine mar bhí sóla rá cén difriocht a dhéanach sé sin le héal na níine, cén sort difriocht a dhéanach sé a hebh cuasaí sóisialta agus eachnaíochta nuair bhí cuasaí chu donna sin. Agus I dróid ar an Chogadh, nuair bhí sé calta ag na poblachtóirí in áí a feiceadú daoine cosúla Léinn Mellows a rá caithmuid stratéis follatúil Orbert, agus bhí siad an lagar an taobh sin, agus míníte sin ar go leor bailí an chuí ar Léinn Cheiltigh cho fada sin. Bhí an Cogadh búta go mílete faoi cheann coppla mí ag lucht an tíirstad, ach Léinn Cheiltigh mar in áíre de daoine bhí ganas ar héamh na poblachta bhí siad locht a cumar a go seo. Ní raibh le ráicab ach leanamid a ra a troids. Gonna bheith roicín sa cén fáhain muid a troids cén bailach amachatá an rud seo. Agus sílam go bhfuil lochtan íl fáil ar níos mó ná taobháin ar a gí sin, ach an locht is mó go raibh an rud a bhí atharlú céad bíon óhain go raibh rialtas na bratainna, impact na bratainna fós ag ggéire a ceannas ar an tíirse a chuineach ó láidir agus a béidir so go is nach gáileach sé níos mó an impracht san Africa agus mar sin agus sin bun agus bar an scéal an chuir ar impracht na bratainna I dúiltú ligan go bhainte na hÉireann agus pobl eile ar fud a dain a gin an téine dhéanamach séana an déilais an sean scéal a bhí an le blianta fada. Sure, yeah, eintim na sin dá náí agus mada le pada ó Donald an rud a dúirt sin ná le Léinn Cheiltigh na ceir Cogadhna dúirt sé chunig sé oibrithe siúil haar brád agus dúirt sé céim fánach an oibrithe sin iste na ceir Cogadhna go bunúsach ní raibh na poblachtánaí a déine an lábh a híine amach a déirmí cinál aicme a déirmí cinál chuid an síle dhéana níos fearr dus na daoine sin. Ach a déirmí an ceist na gcónaí níl leabhar sin leid am ach chéile nó ardíonn sé ceist eile stáil an ceist móráilta seo a luach agus a rís sa leabhar sin den nuomhtá an cinál cúpla leithní seo ina cuairtear síos ar an ceist móráilta nó tá an chunra cíinethe agus tá an aglas ar an bhád chun an cinál cosar bhla go chóir na poblachtánaí tá an príomh charactéir nimime chun an scéil scrisa déobh ach tá sé in éhan go bunúsach agus ar fannacht ar a bheith chócha chun báis go bunúsach agus ní maithan an sagart an a pacidál ribhdál bheith chócha chun báis go bunúsach agus bhí Annie ó Fearghal a gCarad é sin stéit na cuid litricha chomá cinál tus na haspaí ag dúil tú aspaláid nó maithúnas agus go bunúsach ba úra sé sin chun an phoblacht a chur faoi cóiste stága sin an buinte. Agus úla eile dar náí a déirmí cinál an forréig an den daoine agus den na séirsthátarí agus na hafhrénthairí darmar ar go mion minic ná gur rugú nó go tháinig an stát an séirstát ar an bhád nó ar an saoil leis an bhóréig an le chorú seacht ó seacht duine chun báis go míomh lethach go bunúsach cean go leor fér go míní talún I bailí sídí agus mar sin de
Daoine ar nós Kevin O'Higgins, daoine ar nós Richard Mulcahy, nó Dúirtí Dick mar Léinn na Poblatáine. Tá áirithe ar áirdú so is cuineála an seo is sin seo híine Mulcahy do Anial Farley go cuineál fi istithí go deire fehe trí mar bhí sí rá chuntóir do chun scaoile le linn an teorí fiú agus an Cogadh so is buúta ag an Saorstát. Ach is dócha mai trácht ar cinál ceist hála an sin an ródseo féin agus breathnú chuig an teocí. Is dócha nach chun a smacht sáisiad a céin ag an aglas sin is sa Saorstát Paisglé is a bhí agus oscailíonn sé sin cinál tá daoine níos sásta a rá a dhéana gan cinál an trá na haglaise a ghlacha mar a ghlach I fethe dó fethe trí. Agus dúirteach a bógach an céine sin le rud eile ó chunig mé an seo stéanna chuid pábéirí ná rud a bhainens le the National Athletic and Cycling Association of Ireland rud atá simú mar bhí stiff a bhain leis an chum luachlas gael leann ach bhí stiff a bhain le cinná spáirtí eile agus is tócha le mé altan sin le carlum le daine idir seo Soccer and Society Ireland Ó Mhuire agus cóir sé síos ar an malach in éhan dúsáid na Poblatáine soccer chun so is cuir a gcuine an CLG a bhí an Saorstát a breú an trá sin go siombalach in éireann nó bhí siad a cosc ar gcuoine cinál ein cinál spáirtí eile émart agus is tócha cúis sé sin leis an cinál bhúnla a dúsáid siad a dul roiís na fethadís na trocadí go mrúfar rialach ar gcuoine agus siombalí seachas rudaí a thógáil an mna níos. Tháinig ró céin leis an Gaeilge darnáí brúach cinál policy breigach Gaeilge ar an stá choras ar an choras I dachas agus ní airnú aon cinál lois a chur ar na cuasaí díostaíocht agus séimeacha a chur le meán a Gaeilge. So an cinál siombalachas sin bhí sé ann tús a déirmí sport agus a déirmí teanga go Luain na frithréabhlóid a stócha. Tá airrit am wahan sin ag cuihín ó chráin sa leabhar seo language from below and do bhaine le faoi cinál ideolaíocht agus an Gaeilge sa feithúís déir sé Mael and frithréabhlóid, the desire for genuine social change behind the revolutionary movement was diverted from social and political change into cultural change in the form of Gaelicization policies. So ní higann daoine sin gur fábhar na starla déir siad well nach nearna siad trein éireacht an Gaeilge a bhriú chun cinn sa Saorstát agus heicpéir ach ní airna in éire. Agus maidir le Aindrias Ó Farley Tá mé tiletóide dhéana ar ach bhunaí siad an grúpa dá bhanam an grágara na chuúla mé trácht ar ach má tainnig gur trácht is a scríomh is grúpa nachúla mé umráh chu frí riomh agus ábhar trácht is a bheith an ceapan grabh siad a gurí so is cur a gcuine na póilise sin. Béir te go dó beidir? Agus mai sin ó stafáte sin síbe? Yeah, no, bhí sé sin cosúil is dói be me gur níos mú ará le Kerron ar bálagus níos mú fléifrí sin mar an rud is dói a léiríonn na literací sin agus níorigh me gur ó Kerron Gaoite le Aindrias ó Farley ní airla nó Aindrias Ó Farley mar dic mé ar na poppaí tá leir náisiúnta agus dói go léironn sé sin a rís goróna daoine se ggéire tafa go chuineáil ar méid a bhí go ráil linn tréimhse se gur si de ggéir go bheith tafad an agus nach mbeadh hí darmid faoin taithí sin agus bhí sé sin dúlánach agus an rud eile ná the knife sin gur gohacha mé ar ceircéad punt ag rud le déirní go bhíh an airgad sin ach just maidir leis an bhirigh an deirtar nar labhraíoh faoin bhirigh an nó nach chu daoine sásta caint fao seo ach tá pí an seo thar a cuachtach maidir leis an rud a hála sna prísún agus rís bhí sé seo gló bhí go leor racán faoin leabhar seo agus tugu Padar Donald chun na cuairta marall ar agus marall ar an dair seán a tháinig amach gá bblion níos sin the gates flew open ach just léithe mé an pí seo féidir go gríicnomid ach is só go léironn sé rís go ró cúnta seán agus go bhfuil gá
éisteach leis na cúnta se bhí ach seo an fear seo príomhfarsa an scéal agus tá sé in éiveann agus seo tús na cabsala seo. The knife had now been hung up for hours, his toes just touching the ground, his weight swinging on his wrists. Consciousness hovered like sleep mocks, an exhausted car driver, a thing of jerks and flashes. The cell door opened and the noose was loosened. Landing on his feet, the knife staggered, and a jailer prevented him from falling. He released himself and got against the wall. Agus an rud a bhí a gceisina sin nach an cleachtas a bhí an sa príosún ag an am ná daoine cheangah ar nós go raibh siad Krishna rud éigean agus go mbeadh siad an sin ar na nuaireanta fada agus a rís istóí nach raibh scópán leabhar sin mrúdúach sin mar sin an rud a tharla go na poblachtánaí spríosún na Léinn Cheiltigh sin agus a rís má shuoinú mas ar áin í ahar le bhí 600 ban a bríosún le Léinn Cheiltigh sin níró ach beidir 5 ban a bríosún na Léinn Cogadh na Saoirse agus tá bhaid níos an taide le déine ar sin agus sin bhá go sé tábhachtach go ghfuil na litreacha sin an. Agus fiú sa lá táine han tá míhíimras le brag a fól maidir le chuid gan bhréigean sin nachfuil daoine sásta beidir a thuirte agus speisiútún fin bhréigean gnééis go na man sin rud a chur iontas ormsa beidir le léir bheas amháin scríbú ar me leabhar nach raibh duine sásta ghlacha leis cé go bhfuil neart fine se an go raibh sé seo mar chuid gan tréimhse seo agus mar chuid gan bhréigean stát freisin. That's one woman who really marks on like at the book, but how make go Fearghal and Kedge Douglas and Shen just like it's my army HM. I just think just a cat Sally and bed to be short here. Literally how many must show up chapter husband Midge and Scotland might be so busy or in Cogadh must be catch. You know that's it. I think you get that out in Kitty. I don't know what you catch, but I was pushed that in I was just going to go operas on, but then they go operas because Hartland and Cora Shaw, I was like, Ken can the one not the Halloween, Ken can the cheer or wine. I was just thinking, you could jump with Fox Skirt, Worcestershire, and frithréabhlóid, there was some story to get to it nobody. And not ever, I was Léinn Cheiltigh and Ballabrush and lárnach and Ollscoil, you know, and you get and then Roy beidh, Lloyd George or in Ollscoil or in Brad. Could you go more like Captain or President for them and to try to show it to be the fish? Politics for God is for poor, the Argan Aicme was already the Átha Cliath agreed are the she's brought the more in Virginia, locked them Virginia plus more on the state he's taking a map taking a her and we wanted to live in shopping over. There was another castle map doing that. Now we're talking Billy was the smoke. Then the RNG aicme, and like on every plan on textile underwear, be braids, Cogadh on PPP underwear. It was what he did grow and look fake in it, and then look fake in it. The coach winter, the coach Léinn Cheiltigh was a good thing to risk winter about the coach of the linear form. Marshall, I've got making askers from the board. She saw you on beidh and Kensington, so more More yeah, I'm telling you what we're getting. We're going to write the couple road, the kid road on the chin, clearing it. Could be explained there be Kerron, the Lord Chin, water team, which and Trenoj Nefa, and Trike and Nefa. I guess, can you chin and the hard ugly shit hog in Yanish, Tashida like talk that people may been car, pay the chum on the shop rag. Okay. Na Captainna the Fulham and Shaw ba bhfuilm Lord Cogadh ar gar the Kerron and Shaw ná gnearn blúisteach an ibre a mulú orthú hían mar gal ar nádar na canasiachta bhíach agus tar padar ó Donald nar a buniú an darna sin féin in nígus seachtaigh níor thug ar bhí fáide go an caiithir a bhain an chonéalach amach the blúisteach an loch ibre folú mar gal gur Johnson agus O'Brien ará agus Stéine muid a jog ligi muid da sin féin deasú agus chumáide sin linn like Cogadh gCarad when shit Ollscoil Naomh Mhuire in Éireann an Béile the léirú go rá siad neodrach agus bhí ro siad neodrach bhí siad ag léirú
bhí the frasar a haismins don na public canny, mar hui siad isteachans an dal, agus nuair a bhagar siad le linn an theirí sort of scílú an Cogadhna, nuair a bhagar siad go rúsi go le hairinte maithún dal. Tá na litrathe tá scrífa do únú dofaí agus an Cogadhna fan rud a tá siad go leanú leis na bolshevín ar tá siad críicní leis na public canny scanrúil ar fad. An rud atá an seo an teacht le fólum an seo nach déag leis an lucht le brefannacht an céannach neart debalir sin far an bhóthar seo a dúirt. Gunneart debalir sin seosú beag ó Dublin, but sin an miún a bhí an brat agriach tras aicme a bhí hin féin agus thug sé charman don nach Dublin neart bhí 4 milliún duine inscne ceart chumainn tá daoine ará brent ó léir a go ceartú on goleisteach éis in sa cólachas agus aon leis cólachas cór cumanach sin an miún agus an spric a bhí ag na Hebrihan sin na Cooperative Commonwealth an frickin' British Commonwealth. So sin rud a bhain caihí an loch debre bhí 8 sóbhaidí an in dhearan níide fihe héanas fihe a dá. Bhí Ollscoil na brithe an bhí an miún acu a naib bhí an leis an ceannaseach agus bhí an naib seo an a bhírinne go rúisiad sásta an caint a glan an thuúla Hiúil ná ní chuir siad bart lena réthir, so sin rud a bhain an darna rud agus Jeremy seo go gasta ná agus tá sé rá an céal ceannaithe seo agus tá go chluid sin seo an tám go léir sin an argin stíarna bhí an Cogadhna seo an siarse chun an siarse bhainte má. Well sa céad bliain níos foiide sí an bhóthar agus níl rud bhí séar an san tíir seo go hÉireann na títhe an eachtrachas agus an gas. So an orgain seo caiimmuid seo ag thar an lína agus an sin be an phoblach dagin. So ní an sean an cinneal seanach ag sin ná bris de lorgin ar stálnach bhfuil a bhálach. But be an stál an ceaptalachas, be an stál an pearlachas, be an stál na bochtanachta a gcónaí a do bhálach agus seaachnaíonn tú iad má tá tú ag géirí beidir de chuirslín héana a hochras an maithas í anú agus public ceart a bhhainú sú. An rud a maithan seo beidir gur ceartúí anú ná ní leor sopan áit na scúba an nuair seo agus caithí mianta na naoine agus mianta an scíras móta na daoine an airann sin na daoine a hítrihan pá as a híthir héana díl a gine gan eile caithí cospaí agus mianta sacu a bheith fan tosaí agus níl da a bhain an le sinna anú agus ní is cinneal ócáid ná agóid fáilúil áiste éana caithú ticket in ceannach fanna gine darlam híon ní mé ag curlachtar lór na múna a Ní sé a cos le dór na múna so ticket master fa gnne slogú polúil just réhan sem, but sin an rud cosa ar na sráidena agus brú déalnachach a chur na daoine seo má agfar an rud seo don na bicmóra ó fartí ar bhí bhfuil sé be sé fit a futa acu ar a chéile agus cé bliain níos foiide an is tócha go mé Tána an le go ráfa Ciban a cé bliain hin gur réon seans a gin seo anna so sin coid sagam Tá sé seo eisteach a cean gona lochtaí bhí ar an tréimhse sin a breanú siar ar sílam go raibh baríocht éantais an go raibh numar go dtíine ar réon ocail. Tá leabhar a chuir síos is leabhar spéisiúla is fiú é léamh a chu teadal chuann sé sirmé the 4 glorious years le Frank Gallagher faoi dhéanam cléite níl sam cean fáil a dtíine scríb faoi dhéanam cléite chofáda sin na dhé ach an source an leagnatá taobhíar chun scéal taobhíar gan tedal sin gra chulagan le chéile bhí muidir fadar an móthar céanna a marshall i drón na saoirse agus sin tháinig an Cogadh agus ná mhór an trúí é. Bheith má bhreaníonn tú réabhlóidí a naíonn lód rud cinnte bhaint amach réabhlóid a Frank, réabhlóid a Rússia. Ní aantas atá ach as aantas tá daoine i gcónaí, tagan daoine i gcócht agus nílúch i gcócht níd ná catarach iad agus tá dream níos radachaí ar fós agus tá siad a gcónaí i breic bar ar a chéile a gholarráí. Ní raibh sin a tarlú a réabhlóid na hÉireann sin bhain sé go leorúdaí amach ach bhí éon fartí bháin in áil éireann. Na glúsam na lucht éibre hí na ceannairí céanna
Glóiseach lucht éibre ag dearan na tréimhse seo agus a bhí níos ag Cheiltigh. Rud nach fíor in éon agriocht eile. Smaoine ar a méid choirí le bhéir seosa tír ach an daoine ceann céanna agus na policy ceann céanna an. Ca daoine hiiscid, agus bhí daoine dlacha leis, Thomas Carpio, níomháin lucht éibre ach daoine eile. Bhí na mrá a bhí páirteach san glóiseacht a dlacha leis. Ó cínsa na daoine tá sa glóite seo, tá siad a bhábhar ceart na man, nuair a bhééis an phoblacht an baimid ceart. Ach an sin nuair a tháinig an díospóireacht ar a ganra níos ag bheithéin, heas na ceannaí céanna agus dúirt siad tá na mrá siad níl siad a smaoinú a gceart, tá siad ligean dá grí cinna dhéanamh ba chearpó ba bheith réasú nach cosú linne, sé sin a bhfuil ar eiste gistanach agus ceapraí dhéanamh agus leanamid a raibh i riadú na tíre. Fiúlach le gaige, chhlac siad leis, nuair a bhééis saoirse baint amach cibé rudaí an, nach a gaige ceart, agus ceart a tharla ní raibh an gaige ceart, bhí drámán a bhí i gcearra in áiríad a leannacht a raibh leis an saol mór an mar a bhí ach aithrí bega. Ca daoine teachte an réabhlóid a bheith an na rudaí seo a lua. Ní fannacht agus a rá bhfuil beidh gachar ceart ar an ihe ach a bheith ag rá rihré agus I ritheann na coimhlite. Ceirtá gceistán le saoirse. Is brán focail é tá sé anéasca é rá a ceirtá i gceistán. Camuid tá gomininic bíanaan go filiochta I réabhlóidí mar sin a tá prósa testáil, rudí practicúla céir go dtíreach atá gceist. Nuair is airmid saoirse a bhfuilmuid a rá go mbeidh fós milliúnathe I gceannas agus daoine bochta. Nuair an gcuirmid deireadh lei sin. An mé cén na difriochtaí na hare practicúla a dhéanfar ar chóirsaí na tíre nuair a bheith saoirse an. Agus an méid díospóirt ar siú tá cinnte ar an taobh yes chun túir ar éonos. Tá díospóirt fíor lag. Níos an céir cén tathú ba chóir chun dhéanana ar an órán náisiúnta nuair an mratach agus mar sin agus bíon funar me glóirí well ba chear chun rá leis na aondocht ar bhaile bratach atá an tríú chuid áráisteach nach mar sin go brá. Ach is cinál rudaí seafúideach mar seo. Seachas daoine a rá le daoine I méil feriste agus im lá clia agus in á ascurch a gondí na gaiilíban nó cibé áit. Cén difriocht a dhéanfar rud a híal an méid tú sí I haach agus fatí sort an teasta chuir arsúil an gíomhar seo. Nuair a bhééis athrú, nuair a bhééis leagnaach eile ar chóirsaí na tíre a méid deireadh leis sin. Má táid a caint ar rudaí mar seo. Is rud eile, níl bhfuid a caint ar sort athrú ar an léir scáilú, athrú ar bhreatachaí agus órán agus rudí effigiúla. Táid a caint ar athrú a rachas go fréamh, athrú a bhééis an go le leis na feibhní atá crá daoine fós mar a bhí siad a crá daoine cé bliain ó hen. Agus má táid a ggéar a réabhlóid eile hacans, catha réabhlóidí a dhéisiúr sin a rudí sin ó hús go deireadh agus I ritheann na coimhlint ar fad. Ein dim leis sin a rí an tá téamálaíocht spéisiúil a stoken rúteó faoi New Ireland ní ein trácht a hiile ar an poblacht nó New Republic nó ein rud mar sin. Nóir tá lehéadí bhradgar agus daoine cosú leis géirí bóga drá New Ireland is an chun capseo déireacht is na sé chundé plancail le chéile leis na freiche sé chundé agus air a trúcha dá chundé capitalach a bheith ann go bunúsach. Stocha cafa bheith ardloch ar sin. Ach bhain sé dóchasach má bhreathnaí mit siar an tréimhse frithréabhlóidach agus a dul bháid siar an sin go cinál struchtúr an tuchaí struchtúr glúiseach na réabhlóide dul siar go dtí néide go bhís agus is seach sa fethu bhís. Le linn na frithréabhlóide cé go raibh rudí atárú leis an lucht ébre agus dá ná bhín céir cuman ann agus mar sin de. Bhí an ceannasaigh bas aicme ar leithéad cinna aicme ísal man aicmach nó man aicmach go bunúsach agus bhí siad na gánaí chun ebrithe hréigant ag nóir bhíon cruú ar an tarna. Ach spéisiúil go lás na 860 bhí policy nó forrábar níos radicaí ag na féinaí ní ná mar a bhí ina dhí sin was in 1960 go róid. Ach Mada leis an teochaí agus suchaí na hÉireann sa látá nniu ann. Is tócha bhfuil lucht oibre níos má ann ná mar a bhí le linn tréimhse na réabhlóide. Bhí lucht oibre ar mór ann dar ná I ribh an gcomhirte ach glanú sin 4 milliún bás cús milliún ar éis imimecha agus sin bhí an cinál
struchtúr an tuki an cún, so is ní raibh go lárn lucht ó ran. Ach tá sin aithre rís agus tá sna fethe sé chun tá go lárdámh treis bóga drán Átha Cliath agus is rud maith é sin is tócha mar sin tá deisian í ann agus aintim leis an rud atá Fearghal agus Aindrias rá caithfar a bheith ag impi agus ag éilemh an tús seachas a bheith fannacht na aithrithe radicacha seo atá de dhé. Ní é spéis, ní féad le brat ithe mar le déir siad, ní féad le siombalí ithe caithfar bí a chur ar méid agus de chláánta bheith mar réim agus mar sin de. A caithí daoine bheith go nábh splach ceapam ag agrú túnáil poibli, ná bí a fannacht ar na cinál túnáil sit na séarán í seo boi an stát ag banistíil. Agrúí go poibli fud fad an trocha dá chun agus bí a coint ar na gníomhathe radicacha atá de dhé, just den an mna níosa stócha. Ní mór an eile le rám mar bhíoir sin le rád deachtain eile. Is dó ó híb sé héin féin abhraach fiú faoi láthir faoi éire aontaithe darlach sé go méid sé cócostas a chéanaan se tá sé ó dheas. So aber mar gur thar níl sean ar behan go méid sin an teach go cheannach go dheas. So ní fiú éire aontaithe bhaint amach mar bhfuil a gceist beidir siarstát ó thua stoi. Just maidir le coppla a dúir an sin faoin tréimhse se. Is dóigh go bhéadach muid a rá go réabhlóid bhrán achmach den chuitas mú bhí gceist le réabhlóid le hÉireann má écan muid ar na réabhlóidíthe sin bhain siad le glún ar le den chuitas mú agus bhí bhí airgad agus privilege ag go leor agus is beidir gur féidir lena rá éis sin rá faoi go leor daoine atá páirteach go réabhlóidí mar caithfeadh privilege le agat go tú an angol golasteach. In agriochtaí mar sin nó in lúiseachtaí mar sin níl tú ag obair nó ní gád ag sa bheith ag obair ar an bheirm gach lá agus mar sin so bíonn an buail sin an i gcónaí is dói. Ach maidir leis an tréimhse se cínta bhí on lecht obair páirteach ach feicimid ón tús ar fad gan lantar an scéal sin amach as an mór scéal. So le Chogadhna gCarad saolaíonn muid Chogadhna gCarad le Cogadh an dá híomh tá legan sin an sé sin le rá an drama a hacha leis an gunra agus an dram a chur ina chuine ach bhí grúpi eile an bhí arm cartha na hÉireann nó an Slitis an Army bhí sé sin am lá clí agus bhí sé sin ag agrú freisin ach ní glosin muid an éir sin faoin méid a bhain si sin amach agus is dóigh go tácht bhain leis an leabhar chur Fearghal amach marialar sin rudí eile hála linn Chogadhna gCarad ná gur tháinig go leor oibrithe le chéile go speisialta i gcógadh na mún agus chhlaach siad seileamh ar bhunarcanna agus ar thunscadal éagsúla agus rinn siad iireacht an bhuain chuineáil go háitiúil na sóvéidí se bhaine siad. Agus war chuid acu se ar feadh riad seachtaí agus ar feadh riad míonaí agus an sin tháinig ní hamháin gur tháinig arm an tírstátasteach chun ní seo chuir faoi cos ach bhí na poblachtánaí abhrasach freisin faoi chuid gona faoi na seachtaí seo stoi. Ach rud atá simú le nachluistear aon rud faoin chuid sin gan stair aber sna comórthaí atá siúil am líana ní acha mé aon rud faoin na sóvéidí i gcógadh na mún. Agus an sin just an puinte dearnach chuir mé sim sa méid dúirt Aindrias faoi lucht na Gaeilge. Bhí mé gobar lumar ar alt le dearnaí ag fécins ar an gartlinn bhíleata agus na faointí Gaeilge atá is sin agus cean gan rudí well bhí go leor ábhar simúlan sin is dóigh go leor caibrintí idir lucht na Gaeilge agus an stát sin go bunúsa go bhí gceist ach cean gan rudí is mú chuir díma arm beidir ná go bhhecanmid na ceannairí seo an lúiseach na Gaeilge ach déanann siad goid cumarsáide ar fad leis an stát tríomhhéile so cé go bhfuil siad ceapaí a bheith ar thús caiineachta in abheoch na Gaeilge ní bhhainann siad haon leas as an Gaeilge agus iad a plé leis an stát. So is féidir lenar eáil an sin a ríise dúirt Aindrias fiú glúiseach na Gaeilge gur ró an Gaeilge mar humban ag chuid mhóracha agus is dóigh gur gahamid iirecht dhéana gan é sin dhéana ríise agus sin rud tag go má buin méid tarsúla mé fearste faoi láthair. Sin mar síad an cáir bhfuil barfan.